Тарасов Кеша, 5 Е класс, МОБУСОШ номер 26, города Якутска. Симон Данилов. Олоҥхо оҕотобун. Ити хааннаах айаҕас сүрэхтээх мин биир дойдулааҕым, мин үөлэннээҕим. Билэҕин дуо, эн олоҥхо оҕото буоларгын, омуннаах олоҥхо оҕото буоларгын. Мин билэбин, мин бэркэ билэбин. Эн сотоҥ суулаабыт тииттээҕэр намчытыҥ, эн харыҥ хастаабыт тииттээҕэр дьарамайын. Ол эрээри эн син биир омуннаах олоҥхо оҕото буолаҕын. Эн олох иһин адьынаас охсуһууҥ, эн уруйдаах улуоҥ уһуун, эн уҕараабыт сырдык ыра санааҥ, эн татыарыйбат далай тапталыҥ, эн ааны суоҕулдьархайын даҕаны барыта олоҥхо маарынныыр. Ол иһин, ол иһин, ол иһин эн олоҥхо чобоо оҕотоҕун, олоҥхо омуна айбыт ыччатаҕын. Ити сирэҕэр күүстээх Дьулуруйар Ньургун Боотур обургу, ити тоналханнаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсан. Ити айылҕаны баһылыыр аптаах айыы умсур удаҕан дьаалы. Бары, бары, бары. Эн өрдөөҕү өбүгэлэрин эбиттэр. Эн төлөрүйбэт төрүттэрин эбиттэр. Кинилэр бэйэлээхтэр, көҥүл күүстэринэн, алыптаах албыстарынан ол өрдөөҕү үтүмэн кэмнэргэ. Эн сүдү уйаҕын, эн түмэн төлкөҕүн.